arnom ni. Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol, hyfryd i weld chi yn aelodau, yn ymwelwyr, yn gyfeillion. Lovely to see you all this morning and those joining us as usual on YouTube and Facebook. And to this special service for Welsh learners in particular. All our services are bilingual, but we've sent a special invitation, as it were, to Welsh learners this morning. And hopefully you'll have a blessing of being with us and come along again, not only this morning. Ac wrth ddweud hynny, ga i ddiolch i Richard am fod yn sbardun i ddechrau i gynnal yr oedfa. It was Richard's idea to have the service, and he's been very active in arranging this service, and he'll be giving the message later on before the communion at the end of the service. Felly, fe unwn ni i ganu yr emyn agoriadol, our opening hymn, 178, 178. And for those of you who might be confused with the two sets of numbers, those are the hymns and those are the tunes. Yeah? So don't say the tunes and don't whatever the words. Ond dyma'r geiriau, 178. Am blannu'r awydd gynt, am Feibl yn ein hiaith, a donio yn ei dydd rhai parod at y gwaith, o drosi'r gair i'n heniaith ni, diolchwn a chlodforwn di. And what an apt hymn and words to begin with about the translation of the Bible into Welsh all those many years ago, 1588. Of course, William Morgan, when the Bible first appeared in Welsh. Felly, 178. Diolch. Mae yna sawl ddarlleniad y bore yma. There are a few readings this morning, and hopefully you've had one of these sheets which contains all of the readings in Welsh and English. And Rob Davis, if you don't know who Rob Davis is, ask Rob Skewen, and he'll tell you. Ond mae Rob Davis Skewen yn mynd i ddarllen y darlleniad cyntaf i ni o Efengyl Luc, from Luke's Gospel. Diolch yn fawr. Dyma ni. A fi'n darllen mas o'r Bible.net, felly mae rhaid i chi weld mae'r rai wahaniaethau rhwng y text hyn a text na, so, ond the meaning is the same. Right? So, mae darlleniad yn dod mas o Luke y 10fed, 25 i 37. Un tro safodd un o'r arbenigwyr yn y gyfraith ar ei draed i roi prawf i at Iesu. Gofynnodd iddo, "Athro, beth sydd rhaid i mi wneud i gael bywyd tragwyddol?" Atebodd Iesu, "Beth mae gyfraith Moses yn ei ddweud? Sut wyt ti yn ei deall e?" Medda dyn, "Rwyt ti'n garu Arglwydd dy Duw â'th holl galon ac i'th holl enaid ac i'th holl nerth ac i'th holl feddwl. A dwi'n garu dy gymydog fel rwyt ti'n garu dy hun." "Rwyt ti'n iawn," meddai Iesu. "Gwna hyn a chei di fywyd tragwyddol." Ond roedd y dyn eisiau gyfiawnhau ei hun, felly gofynnodd e i Iesu, "Ond pwy ydy fy ngymydog?" A dyma sut atebodd Iesu. Roedd y dyn yn teithio i lawr o Jerusalem i Jericho. A dyma lladron yn ymosod arno fe. Dyma nhw dwyn popeth oddi arno ac yna ei guro cyn dianc. Gafodd ei adael bron yn farw ar ochr y ffordd. A wedyn, dyma offeiriad Iddewig yn digwydd dod heibio, ond pan welodd y dyn yn gorwedd ar y llawr, yno croesodd i ochr arall y ffordd a mynd yn ei flaen. Ac wedyn, a dyma un o'r Lefiaid, y temel, yn gwneud yr un peth. Aeth i edrych arno, ond roedd y croesi ffordd yn mynd yn o'i flaen. Ond, wedyn, dyma Samariad yn dod i'r fan lle oedd y dyn yn gorwedd. Pan welodd e y dyn, roedd e'n teimlo trueni drosto fe. Aeth ato a rwymo gadarchau am ei glwyfau a'i trin gyda olew a gwin. Yna cododd y dyn yn rhoi e ar gefn ei asen ei hun a dod o hyd i llety a gofalu amdano fe. Y diwrnod wedyn, rhoddodd e 2 denarios i bechenog y llety. "Gofala amdano fe," medda wrtho. "Ac os bydd costau ychwanegol, gwna i dalu di ar y tro nesaf byddi'n dod heibio." Felly, medda Iesu, "yn dy farn di, pa un o'r tri ydy fy gymydog i'r dyn wnaeth y lladron ymosod arna?" Dyma arbenigwyr yr gyfraith yn ateb. "Un wnaeth ei helpu fe." A dwedodd Iesu, "Dos ditha a gwna'r un peth." Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Rob. Ac yna'r ail ddarlleniad o broffwydoliaeth llyfr y proffwyd Esaia, the second reading from the book of the prophet Isaiah. Rob mentioned that he was reading from Bible.net. The readings you have there are from the 1988 version of the Welsh Bible. And at the communion table, I usually read the words of the communion from the William Morgan Bible. So you'll be having three different versions of the Welsh language this morning. Ond dyma Esaia, llyfr y proffwyd Esaia. a'r bennod agoriadol. Pan ledwch eich dwylo mewn gweddi, tro fy llygaid ymaith. Er i chwi amlhau eich ymbil, ni fynnaf wrando arnoch. Y mae eich dwylo'n llawn gwaed. Ymolchwch, ymlanhewch, ewch eich gweithredoedd drwg o'm golwg. Peidiwch â gwneud drwg, dysgwch wneud daioni. Ceisiwch farn, a chibwch gam y gorthrymedig. Amddiffynnwch yr amddifad, a chymerwch blaid y weddw. Yn awr, yntau ymresymwn â'n gilydd, medd yr Arglwydd. Pe bai eich pechodau fel ysgarlad, fe fyddant cyn wyned ar eira. Pe baent cyn goched a phorffor, fe ânt fel gwlân. Os bodlonwch i ufuddhau, cewch fwyta o ddaioni'r tir. Felly ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air o'r ddau ddarlleniad yna. Ac fe ganwn ni ymhellach. We sing our second hymn, and after our second hymn, Dilys will come forward and lead us in prayer. It's number 600 in Welsh, Distewch. Cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. It is a translation of the English hymn, Be Still for the Presence of the Lord. And if you wish to follow the English words, that's also in the book, in the English section at the back, 935. So it's 600 in Welsh and 935 in the English. Felly, distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Diolch. Gweddïwn. O Dduw cariadus, diolchwn i ti am rodd iaith, am y Gymraeg a phob iaith arall sy'n llenwi'r byd â sain a lliw. Yn greadigaeth, gwelwn amrywiaeth rhyfeddol o ddiwylliannau a thraddodiadau, pob un yn adlewyrchu rhywbeth o'th ogoniant di. Helpu ni i werthfawrogi'r gwahaniaethau hyn nid fel rhwystrau, ond fel rhoddion sy'n ein cyfoethu ac yn ein dwyn yn nes at ein gilydd. Loving God, we thank you for the gift of language, for Welsh, English, and the countless voices spoken across the world. In every tongue your praise is lifted and your truth is shared. Remind us that beneath our differences, we are one human family created in your image. Where the world builds walls, teach us to build bridges. Where fear divides, let understanding grow. May we always remember that no nation stands above another, but all stand equal in your sight. Arglwydd, mewn byd sydd weithiau'n llawn tensiwn a gwrthdaro, gwelwn gymaint o boen, rhyfeloedd, anghyfiawnderau a rhaniadau dwfn. Gweddïwn dros y rhai sy'n dioddef, dros y rhai sy'n wedi colli'r cartrefi, a'r rhai sy'n byw mewn ofn. Boed i'th heddwch di lifo fel afon dros y ddaear, gan lleddfu dicter a dod â chymod. Dysga ni i fod yn offerynnau o'th heddwch yn ein geiriau ac yn ein gweithredoedd. God of compassion, we bring before you the crises of our time, conflicts between nations, the wounds of injustice and the strain upon your creation. In the midst of all the uncertainty of life, help us to act with kindness and humility, recognizing that our shared humanity is stronger than anything that seeks to divide us. Ysbryd Glân, uno ni fel un corff yng Nghrist. Boed i'th eglwys fod yn arwydd o undod mewn byd toredig, lle mae pob llais yn cael ei glywed a phob person yn cael ei croesawu. Trwy ffydd, gobaith a chariad, dangosa i ni sut i gerdded gyda'n gilydd, gan ddysgu oddi wrth ein gilydd a thyfu mewn dealltwriaeth. Boed i'n geiriau yn y Gymraeg neu'r Saesneg neu unrhyw iaith arall fod yn dystiolaeth o'th gariad di. Unifying God, we rejoice in the spirit of Christianity that draws us together across cultures, languages and borders. In Christ we don't find division but belonging. Not superiority but shared grace. Guide us as we learn, worship and live side by side, celebrating both what makes us unique and what binds us together as one. May our lives be a prayer of unity, spoken in many languages, yet heard as one voice of love. Gofynnwn hyn oll yn enw Iesu ein Harglwydd. Amen. Yr wn wyt yn y nefoedd, sanctaidd yw'r enw. Deled dy deyrnas, gwneler Good morning all, bore da, a chroeso i'r oedfa. A croeso arbennig i'r dysgwyr yn eich misg. Mae'n glên cael eich cwmni y bore yma. A hefyd gai ddiolch i'r dysgwyr sydd wedi cymeryd rhan yn yr oedfa hyd yn hyn, ac hefyd Richard i ddod. Diolch am drefnu hyn, Richard, syniad gwych. Ac yn yr eglwys yma, da ni'n falch iawn o'n dysgwyr. Mae'n trysorydd yn ddysgwr, mae'n golygydd ni'n ddysgwr, mae sawl un o'n diaconiad ni'n ddysgwyr. So ni'n gwerthfawrogi yr hyn mae'r dysgwyr yn rhoi i fywyd yr eglwys yma. Hefyd, ni'n gwerthfawrogi ac yn ddiolchgar iawn i'n gweinidog. Bydd e'n arwain ni yn ein hoedfa gymun yn diwedd yr oedfa, yn y darn ola o'r oedfa, ddylswn i ddweud. Fydd yna cylch trafod am 4:30 yma ac yna oedfa hwyrol am 6:00. Our minister will be leading the evening service at 6 o'clock, and following the evening service tonight is the Curry Club, and all of you are welcome to come to the Curry Club at 7:30. It's in the Goballs of Soho, 12 Bateman Street. We have it monthly, and so anybody can join. Hefyd, Paul, llawer o ddiolch. Many thanks to you for your contribution on the organ. Much appreciated. On Wednesday, ganol dydd, ganol wythnos, oedfa fer ac yna cyfle i cael sgwrs. So on Wednesday, with midday, midweek, we have a short service followed by fellowship. Anybody is welcome to join. Y Sul nesaf bydd dan arweiniaeth ein gweinidog, fydd hi'n oedfa arbennig, fydd hi'n oedfa cymorth Cristnogol, ac fydd Neil Roper, oedd yn arfer gweithio gyda Cristnogol, y cymorth Cristnogol, yn dod i siarad am gwaith yr elusen. So next Sunday, we will have a Christian Aid service, and we will be doing a special service for Christian Aid. So do bring your cash and a pen. I've left some envelopes downstairs, so if any of you want to take it home and do the gift aid on it, you can do it and bring it back next week. There will be no evening service here next week because there's a gymanfa in Clapham at 4:30. So felly, hanner awr di pedwar, gymanfa ganu Eglwysi Presbyteraidd Llundain yn Clapham ar arweinyddes fydd Nesta Owen. Our own Nesta Owen will be conducting the gymanfa ganu. That's next Sunday. Then on 20th of May, following our midday service at five past one, there'll be an organ recital here, and this month's recital will be given by Dr. Ralph Clark, All Saints, Maidenhead. Now we'll come around to do the collection, and following that, do come downstairs and join us for tea, and I think we're having some sandwiches and cake, and hopefully an opportunity to have a good chat. Yeah. Ein rhoddion a ddygwn i ti Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o'dd stôr. Yn llawen a gnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn Wel, fe soniodd Marian am y gymanfa y Sul nesa. If I can again make an appeal for our very own Nesta to go and support Nesta if you are available next Sunday afternoon at 4:30 in Clapham. I'm sure we'll have a lovely gymanfa there together. Felly, fe unwn ni nawr i ganu'r emyn nesaf, the next hymn, 394. I was looking, I thought perhaps this hymn was in the English section, but it's not. Lord of all hopefulness. It's a familiar hymn, I'm sure, in English. Arglwydd pob gobaith ac arglwydd bob hoen, na threchwyd y ffydd gan y gofal na phoen. Bydd yma pan godwn a dyro yn rhydd lawenydd i'n calon ar doriad y dydd. 394. Wahodd Richard ymlaen i rannu neges gyda ni gan ddiolch iddo eto am ei waith wrth baratoi heddiw. Diolch yn fawr, Richard. Dywedodd Iesu, dewch ar fy ôl i, canlyn fi, canlyn i, canlyn di fi. Cyfeillion, y bore yma rydyn ni yn mynd i fyfyrio, a beth mae'n ei olygu i ddilyn Iesu. Gadewch i ni ganolbwyntio ar hyn a dwedodd. This morning, I'd like us to look for a few passages in the scriptures to consider what it means to follow Jesus. Let's concentrate on what we believe Jesus said in order to understand what he means when he says, "Follow me." Canlyn, to follow, ond hefyd i cadw cwmni, to keep company. Now, many years before the Gospels were written, 60 years at least, we find the Apostle Paul quoting Jesus in his letter to the Corinthians. Jesus tells his disciple to share a communal meal in his memory. Ac wedi iddo ddiolch, a fe torrodd a dweud, "Hwn yw fy nghorff sydd er mwyn chwi, gwnewch hyn er y cof amdanof. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yw fy gwaed i." We will shortly participate in this worship, commit to him, to his ways, and to each other. We will be following Jesus in observing this ordinance or sacrament. Further, Jesus was baptized by his cousin. This has become our second ordinance or sacrament. Cyn ei ddechrau yn wenedigaeth, cafodd ei fedyddio gan ei gefnder Ioan. Rydyn ni'n dilyn Iesu trwy gael ein bedyddio neu wedi gadarnhau arweinyddion anallon o gred fwynol. These are both outward signs of an inner reality, our confirmation and our baptism and our acts of communion. But another act of communion is when later, after the service, we meet together to drink tea and eat sandwiches and cakes. But we need to look back a lot further to understand where Jesus is coming from. Hefyd, mae angen i ni gymryd yr Hen Testament o ddifri. Jesus was a Jew, accepting the law and the prophets. The basis of the law was the Ten Commandments, and much more. And the Old Testaments railed against social injustice and wanton violence. Jesus stressed the spirit over the letter of the law. But the Ten Commandments, "Thou shalt have no other God before me, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not covet," and many more, all of which, I suppose, by taking public transport here this morning, we've all broken. Ychydig dyddiau yn ôl, aeth dyn 60 oed o Prydain, Mr Ashkan Asiadian, sy'n wreiddiol o Syria, i gymorth Iddewig oedrannus a drywanwyd wrth dros aros mewn arosfa bws. Ceisiodd ei ddiorfogi a phan ffoi y assassin i mewn y siop groser gwyrdd, gellew Asiadiad baricadiad ef i mewn gyda throli siopa. The news story a few weeks ago about someone coming to the aid of an elderly Jewish man being attacked and stabbed put many of us in mind of the parable of the Good Samaritan. Dameg y Samariad Trugarog. The parable not of the Good Samaritan, but in Welsh of the Merciful Samaritan. If you remember, the authorities and the religious establishment ever wanting to catch Jesus out by asking him trick questions, asked what they what some lawyer asked what needed to do in order to receive eternal life. Eventually, Jesus was forced to answer the question of the setting out what are the chief commandment, to câr dy Dduw a'th holl galon, a châr dy cymydog fel dy hun. Love the Lord your God with all your heart, and love your neighbour as yourself. Jesus is quoting from the Deuteronomy and other parts of the Old Testament. Wedyn, y cwestiwn holl pwysig, pwy yw fy nghymydog? And pushing to Jesus further, we come to the Damig, the Samariad Trugarog. Of course, if you Google the route today, you can see that there is a motorway over the 18 or so miles down from the heights of Jerusalem to Jericho, the lowest town on earth. But in those days, the new route was notorious for being dangerous. The original route was narrow, and the priests and the Levi would probably have to step over the injured man to get past. We're told the priest and the Levi walked past on the other side. Hawdd cerdded heibio ar yr ochr arall, ond ydy e. Ond dwi'n ei wneud y rhan fwyaf o dyddiau. Ond ni ofynnodd y Samariad am ddiwiniaeth y dyn clwyfedig. Stopiodd y Samariad. The Samaritan did not ask about the injured man's theology or nationality. He didn't worry about the victim being unclean in any sense of that word, thus showing up the hypocrisy of those who misunderstood what is really clean and what is not. Gwelodd fod dynol mewn angen, ac fe weithredodd gyda thosturi. He saw a human being in need, and he acted with compassion. So it was he, the despised Samaritan, who followed the spirit of the law, not the priest or the legal expert who knew the law back to front. Ni ofynnodd y Samariad am ddiwiniaeth y dyn clwyfedig. The Samaritan did not ask about the injured man's theology or nationality. Yna gofynnodd Iesu i'r cyfreithiwr, pwy wyt ti'n meddwl oedd y cymydog go iawn? Atebodd y cyfreithwyr, mai Samariad ydoedd. Dwedodd Iesu, rydych chi wedi ateb yn gywir. The lawyer is forced to understand the true meaning of who is our neighbour. In the same way, Mr. Ashin Asiadan saw the need of a fellow human being being attacked at a bus stop in North London and responded with concern, with no concern for his own safety or indeed worrying about religion or ethnicity. He said he simply saw another human being in distress and acted, a brave and intelligent man. Thank God we have people willing and able to do what he did. Now, I mustn't push the analogy with the story of the Good Samaritan too far, because as it happened, unfortunately, the Syrian diaspora and the Jewish community in North London apparently get on very well. Nonetheless, his action was amazing, and especially when he was reporting his saying, he saw a human being in need and responded. Yn yr un modd, nid yw Médecins Sans Frontières, Doctors Without Borders, y Groes Goch a Chymorth Cristnogol yn gofyn am grefydd na chenedligrwydd wrth helpu rai sydd mewn trwbl. In the same way, then, these international charities do not question religion or nationality when responding to emergencies. Our personal response to natural and other disasters, wherever they may happen, is now often embedded in our psyche. We, not just Christians, but we, people of Wales, people of Britain, send funds to help those in need across the world. And it is not always people who go to church who make the biggest sacrifice. Sociobiology finds altruism a mystery, some would say even impossible, and concern for the poor and suffering lands was certainly of beyond the comprehension of the world, the Greco-Roman world that Christ was born into. A close Chinese friend of mine has expressed amazement at the charity appeals on TV and says such sort of appeals would never occur in China. Effectively, one of Christ's final parables was the Damgen y Defaid y Geifr, the parable of the sheep and the goats. The judgment day, in some judgment day, Christ is judging between the good sheep and the evil goats. The people, the good for helping him in need, he says, for being kind, for giving him food, for visiting him prison. But the sheep would argue, weles i ddim ohonoch chi yn y carchar, nes i erioed roi bwyd na diod i chi. A sheep would complain that he hadn't done any of those things for Jesus. But dwedodd Iesu, yn gymaint ag i chwi ei wneud i un o'r rhain fy mrodyr lleiaf, i mi y gwnaethoch ef. Jesus said, inasmuch as you've done it to the least of these, my brethren, you've done it unto me. This, after all, is the only way we're likely to meet Jesus in the flesh, in this life, as it were, is our interaction with others, especially those in distress and need. Pan rydyn ni'n helpu tlawd yr unig na'r dierethyn, rydyn ni'n cyffwrdd ag wyneb Duw, medden nhw. When we help the poor, the lonely, or the strange, we could say we're touching the face of God. Not to be a sanctimonious do-gooder, but someone who is ready to listen without condemning and to help without condescension. The goats, those who have never helped others, are sent to a horrific fate. Gallai gyfedd waed pe bawn, ond gallai gyfedd waed pe bawn i wedi eich adnabod, byddwn i wedi trefnu gwledd i chi, am fy neuadd ddawns newydd hyfryd. Byddwch chi'n wrth ei fodd ac y Iesu oherwydd ei fod mor prydferth. If I'd seen you, Jesus, I most certainly invited you to dinner. I would have laid on a banquet for you in the White House. I certainly would have helped you if you'd helped. I would have helped you if you'd asked me. But you didn't help others in need. In some senses, I did ask you and you refused. You didn't. You refused to help those in need. You did nothing to stop violence. In fact, you began a necessary war. Anffodus, fortunately, mae Pab Leo y pedwerydd ar ddeg wedi siarad i ymosod yn erbyn rhyfel y rhyfelwyr, yn erbyn y gwrthwyneb pegynol i Cristnogaeth ac yn dweud fel Esaia nad yw Duw yn clywed gweithiau meistri rhyfel. Y mae ei dwylo yn llawn gwaed ac yn lysgu hyn sy'n sanctaidd i tywyllwch y bydr. Sut mae'r gorchmynion yn cael eu torri yn y dyddiau tywyll hyn? In a lightly veiled reference to President Trump, Pope Leo quotes Isaiah that God doesn't listen to the prayers of masters of war and those with blood on their hands. The College of Cardinals chose the new Pope wisely. He is a formidable champion against warmongers and the misuse of true religion. What a farce when Peter Hegseth, the self-described Minister for War in the United States, mistakenly quotes from the film Pulp Fiction rather than the book of Ezekiel. This lays bare that version of religion which is gaudy and fake. Mae dameg y ddefed y gaifa yn rhybudd unigol i ni, ond enwedig ar hyn o bryd yn erbyn y creulon, anonest a thrachwantus. Mae dameg o defaid y gaifa yn ein dysgu bod bodau dynol eraill yn presenoldeb Crist ar y ddaear nawr. The parable of the sheep and the goats teaches us that there are other human beings, other human beings are Christ's presence on earth now. The fate of the goats is a salutary warning to us all, but especially at this moment, against the cruel, the dishonest and the greedy. Gadewch i ni o'r neilltu ein gwahaniaeth a chanolbwyntio ar y cariad sy'n ein rhwymo ni yn gyda'i gilydd. Let us focus on the love that binds us together as our thoughts turn to our formal communion in the chapel and our informal discussions in the hall, we will be able to practice our Welsh. Ewch allan yr wythnos hwn, a byddwch yn gymydog i bawb o'ch cyfarfyddwch. Hefyd, dewch i'r capel bore dydd Sul nesaf, a rhowch yn hael i gymorth Cristnogol yn ôl eich gallu. Not in words only, but in deeds and in truth. Nid mewn geiriau yn unig, ond mewn gweithredoedd ac mewn gwirionedd. Er mwyn ein Arglwydd. Amen. Diolch yn fawr, Richard, am neges amserol a pherthnasol iawn i ni. Thank you very much, Richard. And we sing together before we come to the communion table. Again, familiar words in English. It's a paraphrase of the 23rd Psalm, "The Lord's my shepherd." Number 62 in Welsh. And there is it, the actual words in English, the original words are there on hymn 945 in the English section. The Lord's my shepherd, I'll not want. Yr Arglwydd yw fy mugail da, diwalla fy eisiau. Rhydd orffwys i mewn porfa fras. Caf rodio'n hedd y lli. Mae yn gyfieithiad neu addasiad hyfryd iawn gan Ieuan S. Jones. Diolch. It's customary for us to remember certain individuals at the communion table. There are a number of people this month who have been unwell or in hospital. Mae yna un yn arbennig a fydde wedi bod gyda ni bore yma, wy'n siŵr. Tase hi yn iach. O'n i'n meddwl am Gwen, ges i gyfle i fynd i weld hi ddoe gyda Anwen. Mae yn cryfhau yn rhyfeddol. Fel wedes i wrthi, she's a trooper, and I'm sure she'll be back with us as soon as she's able to be. So we think of Gwen and Anwen and Royden as well and the family there. As most of you know, Will has been very unwell lately. He's getting stronger. He had viral meningitis, but we're thinking of Will and Leslie and the family there, but he's getting stronger. Peter Dewi is in hospital. The former, those of you who don't know, Peter, of course, the former minister here. So we think of Peter, he's had a very nasty infection. And he is getting stronger, but I believe he's still in hospital. I had a text from Bethan. Felly ni'n meddwl am Peter. Mae'n hyfryd i weld Nora, i ni dal i feddwl am Wyn ac eraill sydd yn cael triniaethau cyson yn meddwl amdanyn nhw. A hefyd John, wrth gwrs, gyda Ann, os wna i di drosglwyddo ein dymuniadau gorau i John, and I know that John is coming along well after his surgery. Felly meddwl amdano fe ac amdano chi. If there is anyone else that we've missed out, it is through amryfusedd. Yn gwybod beth yw hwnna yn Saesneg, beth bynnag. Na'ch gwaith cartre am yr wythnos i chwilio beth yw'r gair yna yn Saesneg. Ond we think of you all. Felly, fe adroddwn ni y cyfamod eglwysig. We have our church covenant, which is in the back of the hymn books. And as we approach the communion table, we covenant together. Gnawn yma gyfamod â'n gilydd trwy gymorth Duw i rodio yn ei ffyrdd, i arddel Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr, i geisio arweiniad yr Ysbryd Glân, i ddarllen yr ysgrythurau, i fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, i gario beichiau ein gilydd, i wneud ein gorau i rannu'r efengyl ac i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. I mentioned to the Welsh learners we've had three different versions of the Bible. And as I say, I usually read from the old version, the William Morgan, and if you wish to follow, you can see the difference. You have the 1988 version there in front of you, and I'll be reading from the 1588 version. Canys myfi a dderbyniais gan yr Arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. Bod i'r Arglwydd Iesu y nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch efe a'i torrodd ac a ddywedodd, "Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorir trosoch. Gwnewch hyn er coffa amdanaf." Yn yr un modd efe a gymerodd y cwpan wedi swperi, gan ddywedyd, "Y cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed. Gwnewch hyn cynifer gwaith bynnag yr yfoch er coffa amdanaf. Canys cynifer gwaith bynnag y bwytaoch y bara hwn ac yr yfoch y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr Arglwydd, oni ddelo." Gawn ni droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn to God in prayer. Arglwydd ein Duw, wrth i ni nesau unwaith eto nawr at fwrdd y cymun. I ni yma i edrych yn ôl dros yr hyn a fu, ac i edrych ymlaen at yr hyn a fydd hefyd. I gofio yr hwn a fu farw ac i gyfarch yr hwn sydd eto'n fyw. Loving and living God, as we now partake of the bread and wine, we are here communing with each other, but more importantly, communing with you through Jesus Christ. And it is he who invites us all now to eat and drink in remembrance of him. Diolchwn, ymostyngwn, a derbyniwn yn ddidwyll iawn o'i rodd rad a, a gwerthfawr tuag atom. Amen. Ac wrth i ni gofio'r nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr oruwch ystafell, fe gofiwn iddo gymryd y bara a'i dorri a'i ddiolch, a'i roi i'w ddisgyblion gan ddywedyd, Hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorrir trosoch. Cymerwch a rhannwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac a gwnewch hyn, gwnewch er coffa amdanaf. Bwytawn bawb o hwn. Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi ac estyn i'w ddisgyblion gan ddywedyd, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Cymerwch a rhennwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac y gwnewch hyn, gwnewch er coffa amdanaf. A fu'n bawb o hwn. Gweddïwn, let us pray. As Jesus now has invited us all to, to partake of the bread and wine this morning, we who are so weak, so frail, we who, who so often prefer our own way to his, and we remember now his love and, and sacrifice for us and offer ourselves anew in his service this morning and to the furtherance of his kingdom here on earth. Derbyn ni felly yn gymeradwy yn dy olwg di, wedi maddau pob diffyg a bai a weli ynom, a hynny yn erbyn dy di ac yn erbyn ein gilydd, am i ni ofyn y cyfan oll yn enw Iesu ei hun. Amen. Ac fe ganwn ni ar ein, nid ar ein heistedd fel arfer, i ni'n canu'r emyn ola ar ein heistedd, but I think this hymn this morning calls for us to, to stand. We usually sit to sing the final hymn in the communion service, but I think we'll stand to sing 563, which again, if you wish to, I'm sure you're familiar with the English words, and 926 in, in the English section, to God be the glory. Great things he hath done. I Dduw bo'r gogoniant. Fe wnaeth bethau mawr, roi fab o'i fawr gariad dros holl deulu'r llawr. Roi einioes yn iawn dros ein pechod a wnai, gan agor drws bywyd i bawb er ei bai. 5, 6, 3 o 926. Diolch yn fawr. I Dduw bo'r gogoniant fe wnaeth bethau mawr, o'i fab o'i fawr gariad dros holl deulu'r roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. O dewch at yr Iesu ein harglwydd a'n Duw, rhowch iddo'r gogoniant, drwy'r Iesu cawn fyw. A gollwng ni yn awr o dad nefol, o dan dy fendith gyfoethog, a bydded i ras ein harglwydd ni Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.